Ob tug nyuj no nrov haib tiag tiag, tus me me tuaj pem toj na, tus loj loj tus ntawm no mas yog txiv ntxawm tus. Ob tug nyuj no kuv tsis nco qab thaij, kuv thaum es nws pib nrau na, twb nrau mus deb deb nrad kuv mam thaij na. Nrau tom tus nyuj daj daj tom no, tom hauv taw tes no. Mus ti nrad mas twb nrau lem los mas, mam li nrau nrad ub yuj, mus deb tiag li lauj. Tus me me mas tseem dhia los qab thiab. Ub, laub ceev ceev xwb. Ub yuj, nto kiag lauj. Sawv tsees rov qab cug nkaus thiab nrau kiag thiab tiag ho. Ces yuav mus deb luaj nrad, kuv nyob deb dhau pem no lawm. Yuav lawv qab mus. Ub yuj, cas yuav laub mus nram qhov tiaj tiaj theem puag nram ub nrad lawm thiab na. Deb dhau ntshe kuv lub koob thaij no thaij tsis txog lawm. Tsis pom zoo na, yuav tau tuaj puag nram qhov du du nrad na. Yuav tuaj theem nram qhav nram nrad xwb os. Ub yuj, nrau ua nrad lawm thiab lauj. Tim los qhov ntug teb zaub lawm. Nrau heev tiag tiag li ob tug me nyuj no. Yog ib xyoos ntau nyuj thiab ob xyoos nyuj xwb. Haib tas li. Ub yuj, laub nqes hav kiag lauj. Ub, pom tsis zoo li. Kuv mus tuaj puag nram ub nrad, tsam ntshe mus puag nram qhov nrad thiab. Ub yuj, nrau kiag, nrau kiag lawm ntag. Ub, yuav tuaj puag nram qhov qab pawg nplej puag nram ub nrad thiaj pom zoo cas. Deb dhau nrad ne. Ub, txeem nkaus nrad tsis nti li. Mam mus tuaj puag nrad thaij dua. Ub, tuaj pem no deb heev, pom zoo. Rov nrau lawm thiab lauj, laub heev li heev xwb. Nrau li nrau lawm xwb lauj, ob tug nyuj no. Me me li no twb nrau heev npaum no mas, tos loj thiab mas tej zaum yuav nrau heev tshaj no saud thiab na. Ob tug no yeej nrau txhua hnub li na. Ub yuj, laub kiag lawm lauj, ncho kiag lauj. Tseem muaj ob tug niag los ua li ntawd rau thiab tiag ho. Ub yuj, tus me no mas laub tus loj. Tus me no mas yog kuv tus, tus loj no mas yog ntawm tus ua laub heev tiag tiag, laub los xov ob niag me ya nrog huv, laub ceev tiag li, npaum nkaus nyuj ej li ntawd. Ub, deb dhau nrad lawm, yuav los mus tom qhov ntxhab ntxhab tos, yuav tau mus nyob puag nram qhov qab teb nrad thaiv. Ob tug niag nrad mas kuj tsis ntshai kiag thiab, caum qab tas li xwb. Ob niag tim yuav los nrau thiab. Tuaj puag nram qab nrad pom tsis zoo li. Ub yuj, laub ceev tshaj plaws li. Ub, mus tuaj nrad thaiv twb pom ntev os. Ub, tuaj nram no thaiv mas thiaj pom pem. Nrau pem ob lub tsheb dawb dawb pem tuaj, ub yuj, tus loj swb kiag, tus me tus, tus loj ntawm tus dhia kiag ntawd pem lauj. Tus no tus loj tus swb, tus me tus pem. Tus loj no mas lam loj xwb tsis yeej tus me me tos, tus me tos heev dhau lawm. Ub, muab lawv lawm pem zog. Ntshe tso nrau, chaw tsis qaib li na. Ub, cia nres ntawm no tsis tso nrau lauj.